Nung to shawano ang nono shimino hamjago hanai. Nung to shawano ang nono shimino sajago hanai. Ao ang bo puito khakya nung ano shimino hamjak kana hanai. Ao ang bo puito khakya nung ano shimino sajak kana hanai. Aboni bagai nung ano hamjago hanai saitong ka hanai. Aboni bagai nung ano sajago hanai saitong ka hanai. Tabokhe nung ano shaka. Ang nono hamjak liya, ang nono sajak liya, ang nono punya puro hamjago hanai samani bagai. Sorry do, ang nono tabuk hamjak liya, ang tabuk nono sajak liya hanai se tabokhe nung ano saboi tongshu. Pa punya nung ano hamjago hanai saboi no ang manono puito khai hamjagi tongkali bekhabai. Tabokhe tangai nung ano maike saka, tamani bagai nung ano maike saka. Ang le kono busi manliya, ang le kono wansuk se manliya, tamni bagai nung ano hake sama kelakya, kubuja sama kelakya, tatanta sama kelakya, ang le busi se manliya. Hanke khajani mare kising song norok tinini video no bahai engjaka bahai nangjaka comment kaisadi hanke norok tabok phano ani channel no subscribe khai kon ke subscribe khai di tai video no sadagi tong hanke pa like share comment khanya ta pokdi hambai.